Solomon Late khatna, Late La Solomon a. La khatna. Numei, a tawpna kamin hon tawp hen aw. Na itna lah uain sangin a hoih zaw ngal a, na kinuhte gimlim hoihtak a nei a, na min kinuh butkhiak bang ahi a, huaiziakin nungak siangthoute'n nang a hon it uhi. Hon kai in, nang ka hon delh ding. Kumpipan a dantante sungah a hon pi ta a, nang ah ka kipak un nuam ka sa ding uh. Uain sangin na itna ka genkhe mun zaw ding ua, a dikte'n nang hon it uhi. Ka vom a, himahleh ka mel a hoih hi. Nou Jerusalem tanute, Kedar puaninte bang, Solomon puankhaite bang, ka vom ziakin hon en ken, ni in a hon hai ziakin. Ka nu tapate ka tungah a thangpai ua, grep huante kemin a hon bawl ua, himahleh keimah grep huan leng ka kem kei. Hon hilh ve, aw nang ka kha in a it, na gan hon vakna mun, sun lai a na khawlsakna mun, bang ding a na kithuahpihte lak a gan hon kiang a maituam bang a kei om ding ka hia? Pasal. Na theih kei leh, aw nang numeite lak a kilawm pen, gan honte khapte zui in, kuan khia inla, belam chingte puanin kiangah na kelnoute vak in. Aw ka it, Pharaoh kangtalaite lak a sakol toh ka hon teh hi. Na kicheinate toh na biang a kilawm a, na ngawng suangmantam khite toh, dangka eng samphekte, dangka siatte toh ka hon bawlsak ding uh. Numei. Kumpipa a dohkan a a tut laiin, ka spiknardi gimlim in a namtuina a sawlkhia. Ka ngaihnou kei a dingin mura gimlim bang ahi a, ka nawite kikal a a om. Ka ngaihnou kei a dingin Engedi grep huante a henna pak bawk bang ahi. Pasal. Ngai in, na kilawm ka it. Ngai in, na kilawm, na mitte vahui bang ahi uh. Numei. Ngai in, na kilawm ka ngaihnou, ahi, a nuam i tutna nem leng a hing. Sidar singte i inkamte ahi a, i insunte meilah singte ahi.